Yeah! Maxence Civil, s'il vous plaît. Yeah! Maxence Civil. Yeah! Samuel Pima à la contrebasse. Sammy! Yeah, boy! Merci beaucoup. Fam! Merci beaucoup. On va arriver vers les deux derniers morceaux du concert. Le dernier morceau, ça sera un morceau qui n'est pas sur l'album, mais qui est sorti en single au mois de février, je crois. Il s'appelle Why Should We Care? Pourquoi est-ce qu'on devrait en avoir quelque chose à faire? Si je traduis ça littéralement. En fait, derrière tout ça, il y a un petit mini engagement personnel de... La musique est très...